Niam tais kav ntxhais, txog thaum kawg niam tais thiaj mag ntaiv dais. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li peb los sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj muab tau ib zaj dab neeg tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Nws hais tias kom muab nws zaj neej neeg no rau lub npe hais tias niam tais kav ntxhais, thaum kawg niam tais mag ntaiv dais no na. Mas zaj neej neeg no nws hais tias thaum muab tso lawm no ces kom muab fi mus rau nws ib tsoom phooj ywg los yog nws ib tsoom npawg thaum lub sij hawm uas lawv tau mus tham tus hluas nkauj no. Es niam tais kav kav ntxhais tas zog, niam tais muab lawv caum caum qab vaj sib taug ua rau lawv lo av thiab lo quav qaib quav npua tag. Seb sawv daws puas tseem nco txog lub sij hawm ntawd lawm no na. Yog li ntawd kuv vam hais tias peb tsoom niam tsoom txiv nej yuav rau lub siab ntuj ntev los koom kuv ib pliag thaum pib txog thaum xaus seb zaj neej neeg no ho yuav tau tham tau txaus luag thiab ho zoo li cas yom. Yog li kuv yuav thov sawv cev li kuv yog tus txiv ntxawm no tham rau qhov kom txhawm rau peb cov mloog sawv daws thiaj li yuav to taub yooj yim me ntsis. Nyob rau xyoo 1989 ntawd, nyob rau peb lub zos mas kuj yog ib lub zos nyob rau puag pem ib ntav roob thiab. Ces kuj ntsia ntsoov tuaj mus rau tim tus hluas nkauj no lub zos, tus hluas nkauj no mas nws lub npe hu tias Paj no. Nyob rau tim Paj lawv lub zos thiab peb lub mas yeej sib ntsia ntsoov ntsoov li. Tiam sis txheej niag laus thaum ub no ces lawv tej zej zog mas lawv yeej ua rau puag pem tej niag ntav roob ntav toj xwb. Ces nyob puag tim no los yeej pom tid li, tab sis mas yog txoj kev mus no ces nws kuj yuav siv sij hawm zog, vim rau qhov hais tias tej niag roob tej niag hav ntawd los kuj ntau ntau thiab tob tob tas zog ces tej kev los mus tsis tshua yooj yim pes tsawg. Tiam sis nyob tim Paj lawv zos thiab tim peb zos lub no ces yog tej lub nruas neeb nrov nrov no ces ua neeb tid los khob nruas nyob tim no kuj hnov thiab no. Tiam sis hais txog txoj kev mus ces yuav tsum siv sij hawm li uas ob nyuag xuab moos ntawd mas thiaj li mus txog. Ces nyob rau txheej thaum ntawd mas sawv daws tej tsev ces yeej yog vov nqeeb thiab sawv daws mus txiav tej niag nruab, tej niag xyoob tuam tswm los xyoob vaj tswm tej no coj los tsuav ces mam li muab tsa saum ntsug rau, ces mam li phua ncau coj los pav xwb no los mas. Ces sawv daws tej tsev ces yeej yog xov khoob vaj khoob vus li no na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces tab tom kuv muaj li 15 xyoos tab tom nto plaws hluas. Tab tom nto plaws hluas ces kuv kuj muaj ob tug phooj ywg hnub nyoog ib yam li kuv thiab peb yog ib phaum neeg. Ces tab tom nto plaws hluas tab tom hawj no los mas. Ces tiam sis txheej niag laus thaum ntawd lub sij hawm ntawd mas peb ua hluas mas peb 15 xyoos peb tsis tau txawj tham hluas nkauj li. Qhov peb tsis tau txawj tham hluas nkauj no mas tej laus lawv mus nyob no ces lawv tsis yog mus cov nyuag kwv tij txiv tub ib tug dab tug qhua no mus nyob ib lub zos xwb. Ces neeg kuj tsis coob thiab yog tib xeem xwb ces peb cov tub ntxhais hluas tsis muaj kev mus ua si thiab sib tso dag li. Ces peb lub zos no mas txawm yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj nkaus xwb ces peb muaj li 17 18 lub qhov muag tsev ntawd xwb os. Ho nyob rau tim Paj lawv lub zos no ces lawv txawm yog cov Hmoob Xyooj, ces lawv lub zos no mas muaj li 27 28 lub qhov muag tsev diam. Ces ua li ib yam li kuv hais, hnub nyoog muaj 15 xyoos tab sis tsis tau tham hluas nkauj, tiam sis mas yog tham ntawm ntu cub no ces yus yeej khav khav tas zog hais tias txawm hluas nkauj yuav loj tshaj yus los yeej tsis ntshai thiab ntag no na. Ces nyob los rau xyoo ntawd ces txog 30, txog 30 ces yeej xav xav tham hluas nkauj lawm thiab. Ces yus yeej hnov yus tej tij laug lauj, yus tej uas muaj khub uas lawv hnub nyoog siab zog yus lawv mus tham hluas nkauj los mas lawv tham tau muaj muaj siab tas zog, hais tias hluas nkauj mas mus txog mas tham li no li no, tham li ub li no no ces yus mus mloog lawv piav ces yus kuj muaj muaj siab tas zog thiab. Yog li ntawd ces nyob rau xyoo ntawd ces txog tsiab 30 xyoo ntawd ces peb thiaj li mus dhia pob. Peb thiaj mus dhia pob rau tim Paj lawv lub zos. Ces ua ntej thaum yus yuav mus no mas thiab lub sij hawm ntawd thaum yuav tham hluas nkauj mas yus yeej hnov cov hlob lawv hais tias mus tham hluas nkauj ces yog ntxhi qhov tsev xwb no na. Ces yus yeej hnov cov hlob lawv tham zog puav mas lawv yeej ntxhi chis chis chaus chaus xwb, tiam sis yus yeej mloog tsis tshua tau yog lawv hais lawv dab tsi li. Ces ua ntej yuav mus tham hluas nkauj no ces yus cav nug nug cov hlob thiab yus cav xyaum xyaum thiab no lawm. Zaum no muab xav mas cav txaus luag thiab no. Ces hmo ntawd peb thiaj li mus txog, Nyob rau hnub peb mus ntawd ces twb yog hnub xiab ob lawm ces twb yuav tsaus ntuj ces peb mam li npaj mus. Peb npaj mus txog tim Paj lawv lub zos uas yog lawv lub zos ntawd ces twb tsis tshua tau tsaus ntuj, tshav ntuj nyuam qhuav ntab has tag dab laug tseem quaj zom zaws. Ces peb ntsia niam lawv lub tshav pob ces tseem tshuav ob peb tug hluas nkauj pov pov pob nrad ces kuv ob tug phooj ywg hais rau kuv hais tias, ub, tseem ntxov ntxov li ces peb txhob rawm maj mus yom, peb nkaum qhov no ib pliag tos kom lig zog es yuav luag tsaus ntuj tso peb mam li mus, lawv thiaj tsis pom peb, peb thiaj tsis txaj muag. Ces kuv hais tias kom mus no ces nkawd hais tias mus ntxov ntxov ces txaj txaj muag li. Ces peb thiaj li tau nkaum rau pem qaum kev uas tim ntug zos. Ces twb tsaus ntuj zuag hluas nkauj twb tuaj da dej zom zaws ces peb mam li mus. Nyob rau toj siab mas no no tas zog na, lub niag caij txog peb caug no, yus tej diav ncauj tej qaum tes qaum taw ces yeej tawg pleb zom zaws li. Hluas nkauj los lam tej tug niag rog rog plhu liab ploog xwb os, ntsej muag yeej ntxhib khuav thiab os lub sij hawm ntawd na. Ces pom hluas nkauj tuaj da dej ces peb mam li mus, peb mus ces peb thiaj li ncaj qha mus rau hauv kuv ob tug muj ntawd nws tus muam, vim rau qhov hais tias tim peb lub zos ces ho yog xeem Hmoob Vaj nkaus nkaus xwb ces thiaj li tau tuaj mus yuav txiv rau tim lawv lub zos lawm. Ces tab tom peb ho muaj chaw so thiab muaj chaw mus nyob thiab no los mas, ces peb thiaj li mus nyob rau hauv kuv ob tug muj nkawd tus muam. Ces peb mus txog ces lawv ua hmo rau peb noj tag ces peb thiaj li mus tham hluas nkauj. Tab sis nyob rau thawj thawj hmo ntawd no ces peb mus ces peb tsis tau paub hais tias lub tsev twg thiaj li muaj hluas nkauj ces peb tsuas yog mus txog qhov twg los muaj hluas nraug tag thiab. Nyob rau toj siab ces tej laus los lawv yug aub coob coob tas zog ces aub tom tom thiab. Ces hmo ntawd peb lam mus ib lub tsev dhau ib lub tsev xwb, peb tsis tau hluas nkauj tham li. Ces peb cia li rov qab los pw lawm. Thaum peb rov qab los pw ib hmos tag kis kaj ntug ces peb mam li npaj hnav khaub ncaws ces peb mam li mus pov pob. Peb mus tawm plaws nram tshav pob xwb hluas nkauj twb tuaj puv tiaj tag li lawm. Tib co niag hluas nkauj loj loj rog rog tab sis mas ntsej muag tawg pleb nrees vim rau qhov tias toj siab no mas tuab tuab cua, ces lub niag caij txog peb caug no mas huab ua zig niab thiab no no tas zog li. Ces cov hluas nkauj thaum ntawd tib co hluas nkauj hnav khaub ncaws Hmoob txaij xwb, uas cov khaub ncaws txuas tes uas ib ntus liab, uas ib ntus ntsuab, ib ntus xiav, ib ntus dub ntawd na, thiab ntoo cov niag phuam uas tej laus hais tias phuam paj, cov niag phuam dai dai ib co niag paj ntawd na. Cov nej ib txhia mas nej hu li cas tiam sis peb hu phuam paj no. Ces ua li cas peb mus tshwm plaws tom no xwb ces hluas nkauj twb txawm siv cuam pob zom zaws tuaj, muaj peb tug niag hluas nkauj cuam pob tuaj. Hluas nkauj hais tias tuaj los los peb pov pob, hluas nkauj twb hu li no lawm. Ces cuam peb lub niag pob tuaj ces tsis paub hais tias lub twg yog tus hluas nkauj twg lub li los, lub twg nyob ze yus ces yus cia li khaws lawm. Ces ua li cas kuv cia li mus khaws tau ib lub niag ces kuv txawm xav tias ntshe yog tus zoo nkauj zog lub na. Ua li cas kuv cia li mus khaws tau tus niag es tsis tshua txwm pua lub los. Ho kuv ob tug phooj ywg no ces ib tug cia li mus khaws tau Paj uas tus niam tais nyaum nyaum ntawd lub, ho ib tug mus khaws tau nws ib tug muj, tiam sis nkawd ob tug ntawd mas ho ncaj ob tug uas ib nyuag kheev tham thiab kheev luag thiab ho ib nyuag zoo nkauj zog. Ho kuv cia li mus khaws lawm tus niag uas tsis tshua txwm pua lub ces peb mus ze zog tom ntej ces peb mam li hais tias lub no leej twg lub no ces niag tsis txwm pua txawm hais tias yog kuv lub. Ces ub tsis xav pov rau los khaws tau nws lub lawm los ces zaum no tsis paub ua li cas ces kuv thiaj li cuam pob mus rau nws. Cuam pob mus rau nws ces nws mas nws tib tug niag luag nyuj nyav tab sis mas hais lus me ntsis qeeb. Ces peb mus pov pob nug nug npe tas ces ua li cas tus niag uas hu ua Paj es loj thiab zoo nkauj zog pem na. Paj no mas nws yog ib tug ntxhais twb muaj hnub nyoog zog peb lawm. Nws twb muaj hnub nyoog 17 xyoo os, peb ces tseem muaj 15 xyoo xwb. Ces nws muaj muaj tswv yim thiab txawj txawj dag tas zog. Ces Paj cia li pheej nyob sab pem tiam sis Paj cia li pheej hais lus tuaj rau kuv sab nram no no na. Ces tej thaum kuv tig mus ntsia ncaj Paj no ces Paj cia li ua qhov muag qab zib thiab cia li luag luag rau kuv thiab. Ces muaj tej zaum ces nws cia li tej niag txiav muag rau kuv thiab no na. Ces zoo li ua rau kuv cia li muaj siab rau Paj thiab los xyov yog ua li cas li lub sij hawm ntawd. Yus tseem yog me nyuam tub xwb ces ua rau yus mloog yus lub siab cav dhia ceev ceev thiab no na. Ces wb tham wb nram no los Paj cia li ua dev txais txais cua pem tuaj thiab ces Paj wb cia sib tham sib tham los. Wb tham tham ib pliag ces Paj txawm hais rau kuv hais tias kom kuv hais ib txoj kwv txhiaj rau peb sawv daws mloog. Ces kuv thiaj tau teb rau Paj hais tias twb yog Paj lawv lub zej lub zos ces cia kom Paj xub hais ua ntej. Ces kuv liam liam ces Paj thiaj li hais. Paj hais ob peb txoj kwv txhiaj ces kuv twb tsis paub, tiam sis ib co pog laus los nyob coob coob ntawm kuv nraub qaum ces ib tug ces twb txawm yog Paj niam lawm ntag. Qhov Paj niam los nyob ntawd mas xyov yog Paj niam los nyob mloog seb peb tham dab tsi los yog ua li cas, rau qhov tias cov niag laus thaum ub mas hais txog mus pov pob ces lawv yeej tuaj nyob tsheej pawg tsheej phiaj ntsia tej tub ntxhais hluas pov pob li no na. Ces kuv twb tsis paub hais tias tus nyob ntawm kuv nraub qaum ze ze uas los mloog Paj wb tham tham ntawd ntshe yog Paj niam lawm no. Ces wb pov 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 ib pliag tav su ces Paj txawm los tuav kuv tes tias, Pais peb mus pem peb, peb mus noj su pem peb, tsam ib pliag nej tuaj ces nej tshaib tshaib plab no. Ces ua tsis tau tes li cas ces peb thiaj li pais rau pem lawm. Peb mus txog pem ces nws muab muab nws ces niag khaub ncaws Hmoob hle rau ntawm txaj, rau hauv txaj lawm ces nws thiaj tawm los ua su rau peb noj. Nyob rau txheej niag laus thaum ntawd mas ib yig no mas yeej yuav tsum muaj ib tug las npua tsiab tua txhua txhua xyoo thaum txog peb caug li os. Ces peb mus txog ces Paj txawm mus rauv tau taws thiab mus daus tau ib qho niag nqaij tsaws nyob rau hauv lub niag hub liab coj los rhaub rau peb noj. Thiab Paj txawm mus muab tau ob peb daim kiav roj coj los haus xyaw ib qho zaub ntsuab rau peb noj. Ces peb nyuam qhuav noj mov, nyuam qhuav tso diav zom zaws xwb ua li cas tus niag pov pob rau kuv, kuv hais tias tsis tshua txwm pua ntawd thiab nws tus khub twb txawm siv rov qab tuaj lawm lauj. Nkawd twb tuaj ces kuv yeej xav twj ywm hais tias ntshe thaum noj su tag nrho mus ntshe nyias yuav rov qab yuav pov rau nyias tus thiab lauj, ntshe yuav ua li cas laj pov tsaus ntuj thiab no los mas. Ces nkawd tuaj ces nkawd hais tias yog noj mov tsau lawm lauj no ces kom peb ho mus noj nram lawv thiab es peb mam li mus pov pob. Ces Paj thiaj li tau hais rau peb hais tias yog li ces kom tos Paj hnav khaub ncaws tso es peb mam li pais. Ces peb thiaj li tau zaum ib pliag tos Paj hnav tau khaub ncaws. Ces peb thiaj li mus noj mov nram Paj ob tug khub nrad. Ces thaum peb noj mov nrad tsau ces peb tawm plaws xwb ces Paj twb ho ua txuj tuav nkaus kuv sab tes ces Paj twb muab Paj lub npauj pob ntsaws nkaus rau kuv sab tes lawm. Ces kuv xav hais tias ntshe Paj muab ntsaws rau kuv sab tes es Paj yuav mus dab tsi no ua li cas Paj ho tsis mus, Paj ho nrog peb mus rau nram tshav pob lawm thiab. Ces kuv thiaj mam paub hais tias ub, ntshe yog Paj xav kom kuv pov pob rau Paj ntag lauj no na. Ces peb mus txog nrad ces tus niag hluas nkauj uas thaum sawv ntxov kuv laib pov pob es tsis tshua kheev tham ntawd, nws txawm yuav rov qab pov pob rau kuv tiam sis nws saib no cas Paj lub pob nyob ntawm kuv tes lawm ces nws ua tsis tau li cas ces nws thiaj tau pov rau kuv ib tug khub. Ces yuav muab hais zoo nkaus li lo niag lus khav theeb tsawv uas thaum ntawd ces yus thiab yus ob tug khub ces yus yeej yog tus es ib nyuag zoo nraug zog no thiab los mas. Ces Paj thiaj li ho xav pov pob rau kuv thiab no, ho kuv ob tug khub ces yeej zoo nraug thiab tiam sis mas nkawd ho tsis tshua txawj dag thiab tsis tshua nyiam tham lus li kuv no na. Ces mus txog nrad ces Paj txawm cia li hais rau kuv tias na pov pob tuaj no ces kuv cia li tau muab Paj lub pob tib cuam rau Paj. Ces wb cia li tau pov pob los, wb thiaj li pov pob ces wb sib dag sib dag ib pliag ces Paj niam twb los zaum ze ze ntawm kuv nraub qaum lawm. Mloog seb wb yuav tham dab tsi ces wb txawm sib lwv kwv txhiaj ob peb nyuag txwm kwv txhiaj. Ces wb lwv lwv kwv txhiaj ib pliag ces hnub tshav ntuj ntab ha zom zaws lawm ces Paj niam thiaj los hais rau Paj hais tias Paj, twb yuav tsaus ntuj lawm, mus pub qaib pub npua thiab yuav tuaj mus da dej ua hmo noj lawm tsam ib pliag tsaus ntuj. Ces Paj thiaj tau hais tias ua li mas niam. Ces Paj hais rau kuv hais tias nej puas tau mus tsev na hmo no na? Kuv hais rau Paj hais tias peb nyuam qhuav tuaj nag hmo xwb ntshe peb yuav tsis tau mus. Hmo no peb pw ib hmos thiab tso tag kis peb nrog nej pov pob es yuav tsaus ntuj peb mam li mus. Paj thiaj hais rau kuv hais tias nej tuaj so qhov twg? Kuv tias peb tuaj so tim Neeb lawv tus muam na, kuv ib tug muj ntawd mas nws lub npe hu Neeb no. Ces Paj tias ua nej so tid los, yog li no ib pliag kuv tuaj peb mam mus da dej na. Ces kuv thiaj li tau teb rau Paj hais tias ua li mas koj mus koj npaj tuaj peb mus da dej. Ces peb thiaj li mus nyob tim Neeb tus muam lawv, Paj mus pem tsev, Paj mus pub qaib pub npua tag ces Paj txawm tuaj mus da dej thiab Paj ob tug khub thiab. Ces thaum niag ntawd mas ua li kuv hais, yus nyob ntawm ntug cub mas yus niam tham khav cuag li txiv neej yawg thiab ntag na, tiam sis yus tsis tau tham rau hluas nkauj ntau thiab. Ces nrog hluas nkauj mus da dej ces ua cas hnov hluas nkauj niag ntxhiab tsw ha laws thiab cua tuaj nram hluas nkauj tuaj los nkaus tuaj tib co niag cua sov so kub lug thiab ces cas ua rau yus ib ce cav tshee tshee thiab no lauj. Yus mloog yus lub niag siab mas cas zoo nkaus li cas tshee tshee, ho yus mloog yus lub plawv mas cas dhia tig toog tig toog thiab. Ces nrog hluas nkauj mus da dej rau nram qab zog ces lub sij hawm ntawd peb nyob rau pem roob no mas tsis tshua muaj dej os, lub niag caij ntuj qhua uas txog 50, 30 no no ces tsis tshua muaj dej ces tsuas yog muaj pas dej ua dog dig ces mus daus hauv pas dej los da xwb no. Ces peb mus ces peb me ntsis txaj muag ces peb mus ntsia hluas nkauj da dej tag ces npaj no hluas nkauj ho los nyob tim ntug dej ntsia peb da dej. Ces lam da dej ua dog dig xwb xyov hu los tsis hu twb tsis niam paub li thiab thaum ntawd na. Ces da dej tas ces los ces Paj tias ib ntsis tuaj si pem peb os no ces kuv txawm teb tias ua li ib pliag mam tuaj noj hmo tso. Ces peb mus noj hmo rau hauv Neeb los tus muam uas yim peb tuaj so ntawd, peb mus noj hmo tso ces peb txawm mus. Peb mus ces aub nyob tom tom thiab ces lub niag caij ntawd mas caij txog 30 ces hluas nraug yeej coob coob thiab, tus nqa thev los muaj, tso phees los tso kwv txhiaj los tso raj tso ncas los yeej muaj li na. Thiab peb los yeej ib leeg nqa lub raj ib leeg nqa ib rab ncas thiab lub niag sij hawm ntawd mas leej twg txawj tshuab raj tshuab ncas ces hluas nkauj yeej nyiam nyiam tas zog thiab os. Ces peb mus txog tom Paj lawv roj loog no ua li cas pom ob tug tub hluas nyob tom no. Ces peb twb tsis paub hais tias Paj niam mas yog ib tug niam tais nyaum nyaum tas zog no, tiam sis Paj txiv mas nws kuj ho tsis nyaum thiab. Ces peb txawm nug ob tug phooj ywg ntawd tias ua li cas nej ho tsis mus tham hluas nkauj nej ho nyob puag tom no tso kwv txhiaj mloog xwb na. Ces nkawd los kuj tsis qhia peb thiab ces nkawd hais tias nyob tom no xwb tau, nej mam li mus no. Ces peb mus txog ces Paj niam zaum tib pob ntawm ntug cub xwb, lawv twb noj hmo tag Paj twb mus pw lawm. Ho Paj txiv ces Paj txiv twb ho mus pw lawm thiab, tiam sis Paj niam zaum tib pob ntawm ntug cub lub niag qhov cub ciaj liab pliv zoo li ci ncuav kuj tsis khwv ci ncuav thiab xyov yog nws ua nws dab tsi nyuj nyos nyuj nyos ntawd. Ces ua li kuv hais cov niag tsev pem toj siab lub niag sij hawm ntawd mas muab cov niag nruab coj los tsa sawv ntsug xwb ces yog koj rauv taws ciaj lam lug hauv tsev ces nyob nraum zoov yeej pom ua hauj lwm fab fo li no na. Ces peb tib xauj qhov tsev no ces Paj niam zaum tib pob ntawm ntug cub, Paj niam hnov peb tuaj ua ko taw nrov ces Paj niam twb ua txoj hnoos hnoos thiab no. Ces peb tsis paub hais tias Paj niam kav ntxhais no na. Ces peb mus txog tom Paj phab ntsa, ces kom kuv ob tug phooj ywg hu los nkawd tsis kam hu thiab. Lub niag sij hawm ntawd mas tseem me ntsis rhiab hluas nkauj thiab no los mas, yuav lam khav khav li ntawd xwb tab sis koj mus ib nyuag tsa hluas nkauj ces hluas nkauj tawm plaws tuaj ces khiav vij voog rau tom roob loog thiab. Hluas nkauj tawm tuaj hluas nkauj rov qab nkag tsev ces rov qab khiav vij voog los thiab no. Thaum ntawd mas tos yus maj maj cov laus cem thiab ntshe yeej yog tim yus yeej nyuag xuab zog thiab. Ces peb txawm mus ntxhi ntxhi hu hu no cas Paj ho teb sab pem tuaj, rau qhov tias peb tsis tau paub Paj lub txaj ces peb txawm mus hu yuam kev, Paj teb pem tuaj ces peb nyuam qhuav mus nrog Paj tham peb nyuag lo xwb, nyuam qhuav mus nug txog tias puas tau muaj hluas nraug tej xwb ces Paj niam twb hnoos hnoos lawm lauj. Paj niam hnoos hnoos ces peb tseem tab tom tham tham no ua li cas hnov qhib lub qhov rooj nrov qev no na. Qhib qhov rooj nrov qev no cas tos nco xwb cas txawm sim hnov ib tug pas nrov npiaj no ntawm peb pob tw ntag. Ces peb tig los mus ntsia ces Paj niam twb txawm siv sawv tib tug ntawd, Paj niam twb, cov nyuag kav yaus no na, nyuam qhuav luaj li nej xwb es twb tsis tau txawj txhib taws thiab tuav ncuav, nej yuav tuaj tham peb tus ntxhais ua dab tsi na? Kav tsij khiav mus tsev txhob tuaj tham tham os. Kuv tus ntxhais no kuv tsis tau pub mus yuav txiv os, kuv tseem yuav cia ua rau kuv noj na, kuv nyuam qhuav tu tu nws loj li no kuv tsis tau pub mus, nej txhob rawm tuaj ntxias ntxias os. Nej ua tsis tau kuv tus vauv, nej kav tsij khiav mus. Ces nws twb nqa rawv ib yav niag taws ib yav niag tsau na, twb tuaj khob nrov npiaj ntawm peb pob tw ces peb los yog tib co niag me nyuam hluas thiab xwb ces peb cia sib tw khiav vij voog qhov ntawd rau tod ces tab tom mus ncaj nkaus rau tom lawv lub niag nkauj npua. Ncaj nkaus lub niag nkauj npua ces peb cia li mus tsuj rau tej dab npua tod ces nrov nroo ntws rau, ces tus ncej laj kab los muaj, tus dhia cas los muaj tag rau sab puag nraud. Ces nws cem cem tias nws tus ntxhais no mas nws tsis tau pub yuav txiv, tsis tau pub tham hluas nraug. Tib co niag me nyuam yaus ntswg ntsuab li peb xwb mas ua tsis tau nws tej vauv mas kom mus txhob tuaj lawm thiab txhob tuaj ntxias ntxias no ces thaum ntawd ces thawj thawj zaug yus mus tham hluas nkauj tiag. Ces mus ntsib niag niam tais nyaum li no ces ua rau peb cia li ntshai lawm. Peb cia li ntshai ces tsis muaj hluas nkauj tham lawm ua li cas, yuav mus nram niag tsis tshua txwm pua nrad los kuj ho tsis tshua xav mus thiab ces thiaj li sib txhob sib txhob ces kuv ib niag phooj ywg uas hu ua Neeb no nws thiaj li mus rau nrad lawm. Ho kuv thiab kuv tus phooj ywg ntawd wb ces wb thiaj li ho mus tham tom Paj tus es khub tod. Ces wb mus nrog nws tham tham ces wb tias ua li cas Paj niam lawv yuav nyaum luaj ntag. Ces nws tias Paj niam yeej nyaum nyaum li no, Paj niam yeej nyaum nyaum li no, yeej tsis muaj neeg tuaj mus txav ze Paj li. Ces wb nrog tus ntawd tham tham peb nyuag lo xwb ces wb cia li rov qab khiav los pw nram Neeb tus mos qhov peb tuaj so lawm. Ces wb thiaj li los pw nram no tos tos ib pliag Neeb los ces peb tham tham ua si tias cas Paj niam yuav mus tsis nyaum luaj li. Ces peb pheej tham luag tham luag ces peb hmo ntawd peb pw ib hmos tag kis. Tag kis ces peb rov qab mus ces rov qab mus pov pob dua. Tab sis tag kis no ces peb ho mus ntxov zog lawm ces Paj ho tsis tau tuaj ces txawm tsis laib pov rau Paj lawm ces kuv txawm laib mus pov rau lwm tus. Kuv laib mus pov rau lwm tus tiam sis kuj nyob ze ntawm Paj thiab ces Paj pheej ua dev txais cua tas zog pem tuaj thiab no los mas. Ces lam pov rau lwm tus xwb wb mas yeej sib hais lus qhov ncauj thawv tham thawv tham tas li li os. Ces yeej tso dag tso luag li ces cov niag pog laus mas yeej los ntsoov wb coob coob tas zog li thiab ces wb sib sib tso dag ces thiaj li xav tias tuaj tau ob hmo no tsis tau hluas nkauj tham ces hmo ntawd rov qab nyob tham ib hmo ntxiv. Ces hmo ntawd nyob ces kuv los kuv yeej me ntsis xav mus tham Paj thiab rau qhov tias Paj niag kheev tham thiab niag txawj txawj dag thiab ces wb sib dag sib dag tau ob hnub ces wb yeej sib swm ntsis thiab na. Ces kuv yeej tsis xav mus tham Paj thiab ces hmo ntawd ces kuv thiab kuv tus khub wb thiaj rov qab mus. Ces hmo ntawd ces wb mus nrog Paj niam sib zov ib tag hmo ntag lauj. Paj niam mas Paj niam yeej tawv tsis pw li thiab ntag. Zaum tib pob tom qhov cub mas zoo nkaus li ci ncuav zoo nkaus li ua dab tsi mas nyob nyob ib pliag mas noog tej niag suab, nyob nyob ib pliag mas ywm tej niag lo loj loj tas zog li. No mas ua rau yus mas tau tej niag plhaw tej niag huam chos tas li xwb ntag. Xyov nws dim tsis dim li los, ib sij mas tawm plaws plaws nraum zoov qhib qhov rooj nrov qis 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 li, ho niam mus tshawb ub tshawb no li ntag. Ib sij tuaj mus nram tsev taws tuaj mus khob khob taws nqa taws coj los tsij qhov cub li ho tsis rauv kom loj thiab no ces wb sib zov sib zov sib zov ntev lauj, zov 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 ib tag hmo ces nws pheej tsis pw li ces Paj hais rau kuv tias lig lig lawm, es kom kav tsij los tsev tag kis mam li nyob dua. Tsam ib ntsis niam heev tshaj qhov no ces Paj niam npau taws ces Paj niam rov qab tawm nqa qws tuaj yos peb no ces thaum ntawd ces yus los yeej ntshai thiab os. Yog nyob li zoo li zaum no xav no mas kuj yuav tsis ntshai tab sis mas lub sij hawm ntawd ces ua li kuv hais nyuam qhuav tham hluas nkauj thiab thawj zaug thiab thawj xyoo ces cas ntshai thiab. Ces hmo ntawd ces cia li rov qab khiav los pw lauj, khiav los pw ces hnub thib peb ntawd ces rov qab tau mus pov pob rau Paj ib nyuag chim. Ces noj su tas ces peb los mus ntev hnub lawm thiab ces peb thiaj li rov qab los tsev lawm. Ces peb los tsev ces los txog ces cov laus tias ua cas nej twb tias nej mus ob hmos xwb no cas nej ho mus tau peb hmos tiag. Ces peb tias twb yog mus lawv pov pob los lom zem es peb tsis tau xav los peb thiaj li nyob. Ces peb thiaj li los nrog rau peb cov tij laug uas lawv muaj hnub nyoog zog tham ces peb tias ub, lawv lub zos tid hluas nkauj coob thiab hluas nkauj zoo nkauj kawg yom, tab sis mas ua cas cov niam tais tid yuav kav ntxhais luaj li ne no ces peb cov tij laug thiaj li tau hais tias, yog niam tais kav ntxhais npaum li nej hais ko ces mus cuab ntaiv dais rau kom mag xwb los mas, nws yuav nyuaj dab tsi na. Ub, thaum no ces tau ib lub tswv yim ntawm cov tij laug hlob lawv lawm lauj. Ces lawv hais tias kom mus cuab ntaiv dais mus ces ib leej txiv niag kheej tso mus ces mus, yog no muaj ib kheev niag khi rau saum qhov rooj os, ces nej mus rauv ib txoj hlua saud los ces nej muab cov niag cuab rau ntawd ces ib chim nws tuaj tsuj cov ntawd ces txoj hlua saud plam ces cov niag saud poob los muab nws phob taub hau thiab nws tsuj cov niag ntawd ces nws npleem taw ces nws nrov voog qhov ntawd rau qab sib tog ces lwm zaus nws tsis ua mas no lauj. Ces npaj no tab tom tau kiag lub niag tswv yim no lauj, ces thaum ntawd yus tseem hluas thiab ces yus tsis paub tias ua no tsam ib ntsis ho yuav tub qaug cov laus thiab ces yus txawm npaj hais tias yog li ko ces hmo puav no peb mus ntag lauj. Ces kuv thiab kuv ob tug phooj ywg ntawd ces peb txawm rov qab mus. Peb los tau muaj tsib rau hmo, ces lawv twb xaus pob lawm. Lawv twb xaus pob ces niag caij peb mus ntawd ces tsis tshua poj hluas nraug ces ntsiag to lawm thiab xwb. Ces peb mus ces peb txawm npaj ib leeg muaj tsib rau yav niag xyoob es qhuav es luaj caj dab tes na. Ces peb txawm maj mam mus ces lub caij ntawd tsis yog caij peb caug lawm ces tsis tshua muaj hluas nraug ces cov laus los cov laus kuj tso siab lawm thiab, los xyov yog ua li cas li. Ces mus txog ces lawv twb pw tas los peb mus nkaum tim ntug zos no ntev ntev ces lawv twb pw lawm. Ces mus txog ces peb txawm coj cov niag tsau ntawd coj mus khi rau saum qhov rooj sab saud na. Muab peb plaub yam niag khi rau saud ces peb muab khi ib txoj niag hlua dov saud los rau hauv no. Ces peb muab peb yam tso hauv no, ces cov niag tsev pem toj siab no mas cov laus nyob mas cov laus qhov niag tiaj no ces lawv ho tsis nyob thiab, qhov ntxhab ntxhab lawv kuj tsis nyob thiab no. Lawv mus nyob qhov niag ntxhab nplav es mam li mus khawb kom tiaj tiaj ces mam li mus ua tsev rau hauv. Tiam sis pem qhov niag tsag kwj tse no ces muaj tej niag qho ces twb yuav luag txij neeg. Qhov nram qab khav loj no ces muaj tej qho ces txij duav no na. Ces Paj lawv lub ces nram qab khav tab tom txij nkaus duav no. Ces peb txawm muab ib co niag coj los tso pua kiag rau ntawm qhov rooj sab nraum no ntag, tso pua kiag nraum no cov niag tsau qhuav qhuav ces nws tuaj tsuj ces tib teg npleem plaws ntawd ces nrov voog ntawd rau qab khav ntag. Ces peb txawm muab peb yam niag dai rau saud khi ib txoj niag sab coj los dov rau ntawm qhov rooj. Ces thaum peb ua tau li no lawm ces peb txawm ua txuj mus hu rov qab mus hu Paj. Peb mus hu Paj ces zaum no peb mus ces peb mus hu nrov tsawv lawm ntag, rau qhov tias peb yeej xav kom nws tawm tuaj thiab no mas. Ces kuv txawm hais rau kuv ob tug phooj ywg tias neb mloog, neb mloog tso cia kuv hu seb thaum twg yog hnov qhov rooj qhib nrov qev no ces peb ya tog khiav no ntag. Ces peb mloog ces kuv nyuam qhuav mus hu zoj ob peb suab, ces Paj nyuam qhuav ncab ncab ib ce nyuam qhuav teb hauv lub niag suab hauv nruab dab ntub tuaj hais tias leej twg na no xwb. Ua cas Paj niam txawm sis hnoos hnoos lawm. Paj niam hnoos hnoos ob nyuag suab hu hu qa tag ces peb txawm tham lub loo lub loo rov qab tham tham ces ua cas txawm hnov qhib qhov rooj nrov qev no ces nrov dawb no ces hu yuv cov niag tsau qhuav su poob thav los nrov nkig kha ab pob kub hov ci tawm plaws tuaj na, nws tib taw nplees plaws ntawm cov tsob qhuav luas taw ces nws cia nrov voog qhov ntawd ua qab sib tog ces hauj yuv hnov lub niag suab mas, Ua, yawg Thaub Laus, koj tsis sawv tuaj, cov niag kas tom twg ua li no raug kuv mob luaj li os, taub hau to tas lawm no ces haj yam cem heev lawm ces peb cia sib tw dhia qhov ntawd los rau tom roj hloov no ces tsis paub hais peb los nkaus pem kwj tsev mloog mas tsov tom dev tsoob twg. Ua li cas yuav tuaj tham lawv tej ntxhais tsis ua zoo tuaj tham tsis mus tuaj ua li no rau luag tus laus thiab saib tsis taus luag li ntag. Yog kuv paub tias leej twg mas kuv yuav tsis tso nws tseg ntag, kuv yuav mus coj nws los hais plaub ntag no ces hnov Paj txiv teb hauv lub loos txaj tuaj tias, Ne ne, kuv twb hais tias kom kav liam, tej ntxhais no yus yug tau lawm ces kav liam no los koj pheej niam yuav ua luaj li ko, koj sim saib seb yuav zaum no pom los pom los, paub tsis paub. Pog laus pog laus, ua cas tau zoo nyob tsis nyob yuav mus thab mob li ko li os. Ces Paj niam ces tsuj cov niag tsau qhuav ntawd ces nplees plaws ntawd rau qab tsag, qhov niag qab tsag mas yeej txij duav thiab os. Ces mus yws yws ntev loo los ces peb luag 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 pem qaum tsev ces peb ua tsis tau ces kuv niag phooj ywg cia luag suab tawm plaws pem thiab lauj. Ces thaum luag suab tawm plaws lawm ces peb mam sib tw dhia nrov vij voog ntawd rau pem qaum tsev ces haj yam cem heev nram tsev tuaj. Haj yam cem heev nram tsev tuaj ces yog cem heev dhau ces kav liam lauj, txhob mus pom thiab. Ces npaj ntawd ces peb yeej tuav tswv zoo hais tias yog yuav mus ua li no mas peb tsis txhob mus pw hauv lawv lub zos lawm, rau qhov hais tias mus pw hauv lawv lub zos no mas ib ntsis ces lawv yuav paub hais tias hmo no hmo no puas muaj neeg tuaj pw no ces tsam muaj teeb meem ces peb ho laib lav thiab no los mas. Ces peb thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ces peb txhob pw, tso peb maub los rau nram lawv cov teb nram ncauj ke no. Nyob rau toj siab mas peb niam peb txiv los yog tej laus lawv mas lawv yeej tsis tshua ev nplej ev pob kws mus tso tom tsev ces lawv yeej muab tso nram teb ntau xwb ces lawv mam tuaj ev ib kawg ib kawg mus noj xwb. Ces peb khiav los pw nram lawv cov niag txhab pob kws thiab cov niag txhab nplej no ces lawv kuj muaj daim puas nyuag khaub pam nram no thiab. Ces peb cia li khiav los pw ib hmo nram no ces tag kis kaj ntug pom kev dawb vog noog ntxiag tsho noog ntxaij xub nyuam qhuav quaj zom zaws thiab cov niag nraag ras raum nyuam qhuav quaj zom zaws xwb ces kuv twb tsa kuv ob tug phooj ywg tias sawv sawv pom kev peb mus tsam ib pliag lawv tuaj ces lawv ho tuaj pom. Ces peb thiaj li rov qab taug kev los tsev lawm ces lub niag caij ntawd los tsis ntev ces txawm tsis khoom mus lawm, cov laus ho los pib teb nplej teb pob kws ua lawm thiab. Ces peb txawm los luaj teb pob kws tag luaj teb nplej, luaj teb nplej tas ces ho mus luaj tej nyuag teb taub los tej thiab ces ua ob peb yam teb ces ua teb tag ces ntuj qhib tshiab ces ho yuav mus cog pob kws tej thiab ces cia li hauj lwm ntau ntau ces tsis khoom mus ces peb twb cog nplej tag los tom qab no ces mam li hnov cov tij laug lawv mus los ces lawv tias, nej niag hluas nkauj uas thaum ntawd nej mus tham nej hais tias niam tais kav kav ntxhais ntawd na, lawv hais tias lawv lub niag zos Hmoob Thoj sab puag tid twb tuaj muab yuav mus ua poj niam lawm no. Ces peb mam tias, ub, lawv tuaj muab yuav no, tseem xav tias yuav mus tham na, lawv twb tuaj muab yuav lawm no, xyov npaj niag ntawd nej mus ua li ntawd tas rau yog niag niam tais ho tsis kav lawm los yog ua li cas lawv ho tuaj muab yuav lawm na. No mas Paj mas Paj yeej yog ib tug ntxhais muaj muaj hnub nyoog lawm thiab, yeej muaj 17 xyoo lawm, tab sis Paj yog yam niag neeg luag ntxhais ntxhi ho kheev tham thiab, yam no tham lus nroo nroo ntawd ntag na. Ces thiaj li hnov tias lawv muab yuav mus ua nyab rau nyab Hmoob Thoj lawm no ces xyoo tom qab peb mus ces thiaj li tsis pom Paj lawm. Ces zaj niag dab neeg zaj niag neej neeg no mas yeej yog zaj niag txaus luag kawg thiab. Thaum ntawd yus ua li hais yus tseem yog cov niag me nyuam tub uas nyuam qhuav nto plaws hluas tseem hawj hawj thiab ho me ntsis khib dwb thiab no los mas, ces thiaj li hnov cov hlob lam tso dag los yus cia li mus ua tiag thiab no ces zaj niag no mas muab tham ua kev lom zem kev laug caij laug nyoog tso saum huab saum cua no rau peb mloog ua kev lom zem thiab kev txaus luag xwb. Niag zaj tas laus tsawv thiab thaum peb mloog tas no los ho thov sawv daws zam txim thiab yom. Sawv daws tsuas yog mloog laug caij laug nyoog kom lub caij lub nyoog ho txhob ntev ntev xwb thiab. Ces zaj neej neeg no ces tus txiv ntxawm no nws kuj tau muab tuaj rau kuv tham ces kuv tsuas muab tham xaus coj los txij li no xwb. Thaum peb cov ua niam ua txiv ua phooj ywg sawv daws mloog tas lawm no los tsuas thov kom sawv daws tau ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb ho mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tom ntej no. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo kom sawv daws tau txais txoj kev noj qab haus huv. Thov ua tsaug ntau.